Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pagama nagpailingad itinagan a Carlo, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag, tabarang makaibati ti adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Carlo, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anak ko, ano sa inyo ti ag-eskwela Tauray marigrigat tayo, kat makaadal kayo ko makadagiti kakabsat mo. Wala nang, kastamot at talaga ti aramidan mi kadagiti kakabsat ko. Nasaya at no kasta anak ko. Tamarigrigat tayo mat. Iso adito'y abanda tinang ipatakderan mi kadatatang yu iti kalkalapaw tayo. Wen nga rod nanang, danda ni may isang oras ti pagnaan mi, sa amin tumadanon ti eskwelaan mi. Ano sa inyo ti magmag na ama pa nag-eskwela, anak ko? Taanya ngay nga rod, kat adayo mat ti eskwelaan manipod iti balay tayo. Basta gagatan nyo ti agadal, tapno di kay maipada kada kami adadakkelyo. Ti kayat mi, saan nyo kumaamapadasan ti permi a kinarigat, anapadasan mi manipod ubing kami. Nanang? Ikarigatan nyo apasayaatan ti panagbiagyo, anak ko. Imunan dagiti dua kakabsat mo. Wen nga rod, kaslasan da mabambannog. Idinto ta siyak, sa anak pa ila anarwam itinawatiwat a pagnaan tayo. Kat, anya ngay nga rod. Mabannog tayo mata talaga. Iso nga ginalata pa'y. Mabisinak. Bawasak tayo man, tibalon ko. Ha? O sige, mangan kalat ta. Mangan ta Sige lang, Chester. Imbag ka pa'y. Taure agpadpada man nalon dagiti dadakkel ta. Ngam naimaslat ta dagiti balbalunam. Kas ita, adda fried chicken na balon mo. Kun adu pa'y ti balbalunam. Iso nga rod ako nakamangan ta. Tado matuing pabalon ni nanang ko. No makipanganak kan ka ita, anya nga iti kanam to intonal daw. Ado nga rod ti balon ko. Adda pa'y may sa lunchbox dito'y bag ko. Ha? Kasta ka di? Wen, iso amangan kakit din. Taituloy tatimag na inton madamdama. Tapno di tamala daw iti klase. Amo yun, nanang. Umapalaki ni Chester. Oh, apay anak ko. Agpadpada kayo lang mat iti trabaho ka dagiti dadakkel na. Ngumapaya ka na yun, anaimas ti balon na. Idinto tada kami ka dagiti kakabsat ko. Pasaray tuyo ti sidain mi. Numaminsan, inapoy lang ti balon mi. Ay na anak ko, di ka umapapal kan ko na. Taadda dagiti di mo amo ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Ha? Ang ngangay dagita? Di ka nagdamag anak ko. Maawatam to ti amin. Uray ipalawag ko kan ka ita. Amangan no di mo matlang maawatan. Ay na, saan ngamin nga mo ni Carlo nga anak ta? Nga da illegal nga aramid ti ama ni Chester. Ibagak ko makan ko na. Nga agmulmula kan aglaklako ti ama ni Chester iti may parit abulong. Ngam panagkunak, di na pa'y maawatan unay no ipalawag ko kan ko na. Kan may sa amangan no maibaga na pa iti sabali a tao. Uno saan, madakamat na kan ni Chester. Narigatan, amangan no data pa iti mapabasol, amang iwarwaras iti na itaabanag. Wala kay, iso adya kun imbagbaga iti anak na. Nasayat mat. Saan abalay, saan lang adat ti makaam mo, iti illegal nga aramid ti ama ni Chester. Uray dagiti kaaruba tayo, amo damat. Awan lang amin ti makaiturod kada tayo dito amang ipulong iti otoridad iti aramid na. Una, tanarigatan. Nang runa, katadadamag ko, konektado dagiti guns. Kanada ka no pa imot dapaltog. Wala kay, iso anarigat ti agsasao.
Chester, kaya't ko ti makipagtrabaho kinitatang mo. No adda mabalin pangisarkan na kanya katrabaho. Ay katuwa na. Day talaga yam. Idi pa'y la ko mga imbagam Amom ka di. Nga idi pa'y lang agsapsapulak iti kadwak nga agdeliver. Kastaya? Wen. Lumaklakay nga minan ni tata. Kahit mabambanugan iti kabibiyahe na. Isu asya akong ti pinusgan na nga agdeliver. Kasta ka di? Wen. Isu nga agadal kamot nga agmaneho. Iti kasta. Adda ka rin yebok. No day tang adda i-deliver tayo. Sige. Basta suruan naklakit di. Ariglado, Carlo. Kahit mangkita ka pa'y. No adda kayat na makitrabaho. Tapno adda pa'y may sa akadwata. Anak ko, gapu iti pan nakisursurot mo kanit, Esther. Mabaybay amsa mo ti panagadal mo. Palubusan ka sumurot kan kuana. Ng malwadam. Tamangan, numairubo ka. Saan, tatang? Di kay madanagan? Ngam naibagak mo kan ka. Dagiti mangmangag mi asayang gusang. Maipapan iti pagsapulan da nga agama. Natang lang mat dagiti idil-deliver mi, tatang. Kan may sa? Maawan mat iklase mi, asumurusuro takadakwada. Ket dakil atulong iti panagadal ko, ti panagtrabaho kadakwada. Makatulong akpay kada kayo. Ta medyo dakil matit, itadda asweldok. Anak ko. Ngam adalat tadanag ko. Jak lakit di kayat, maisagmak ka. At to'y tibingay mo iti in-deliver tayo. Dakal da ito Basta makadeliver tayo anasayaat. Ag-adu pa'y agrasya, ti dumtang kada tayo. Alam da ito'y. Usarmanan, tapno di mo marik na ti puyat kang banog. Ngam amangan mat no madadahal ti salon at tayo. No kanayon ti panagaramat tayo iti da ito substance. Saan? Sige, alam kiti dato yun. Anak ko, apay mo ten ang nagsardeng ka iti panagadal mo. Ay, pasensya kayo nanang. Ngam talaga masaduta kong agadal. Isuntumot lang ang kwarta ti biro ka, inton makaadalak. Anak ko, may mayat ko man no makalpas ka iti kursong. Nanang, dakal mo ti masapsapulak iti trabaho kita. Iso adida kon alaw ko yan nga agadal. Tatalaga masaduta kon. Kanya kon mayulo ti agadal. Ala, di da ka mabali na pilitan, anak ko. Ngam sapay la kumata makapagpanunot ka. Kat ituloy mo matla ti agadal. Kan numabalin, agikat kang kas trabahador da Chester. Ngamin, di mi kayat ang maisagmak ka. Agi deliver tayo manan. Kat sigurado, dakkel manan agatan ti pagbibingayan tayo. Lakit di Basta baligi da ito pag na tayo. 100%. Baligi parts. Takampanteak. Adi da tayo matiktikan dagiti otoridad. Wanat kit di Tanabayagan nga awan ng sita ka da tayo. Wayne, iso nga ro da kampanteak. Narnakan samat ni Jerry. Di mo't matagtagar Uwan nga ro. Bayam latan. Tapno makainan na. Ada checkpoint. Uwan nga paiso. Apay aditay natunugan adagos. Dagayam checkpoint iti dayto adiso. Kasano itan? Anya ti aramidan tayo. Amangan mabisto tayo. Sapay di tayo na ilamang anaimbag na giti kang runaan nga i-deliver tayo kuman. Agsagana kayo. Tapasi utak tilugan. Anya, ngam amangan nakarkaro ama isagmak tayo. Basta, siyak ti makam mo. Imbaglakit din ta nakalagto ak manipod iti truck. Sa aksimpok iti kasamakan. Isu adidak na imano dagiti pulis. Nakita ka na punta ni tibala ni Jerry.
Sapay la ko ma. Tasan na grabe ti tama na. Nimet Chester. Diyak amon tinapasama ken ko na. Awagak ti kapsat ko nga da ije Batangas. Tasukunin nak ije bus terminal ije Manila. Ading ko, manipod adda ka dito'y Batangas. Mapalpaliiw ko, kaslaawan ka itibukod mo apanunot. Manang. Nasaysay at siguro no kuyogan kalaangan nga ag-surrender ita autoridad. Ha? Manang, mabuti nga. Di rumbang nagbutang ka. Di na kamat basta ibalod. I-assess dati sitwasyon mo. At dadagi ti programa ti gobyerno ang makatulong kan ka. Manang, saan nga ta may isagmakaklaan no kasta ti aramidak? Saan, ading ko? Napatag ka kanyak. Kat kayat ko anasaya at ti pagbanagam. Isu atong palan nak kuma. Nasaya at mat, tanapanunot mo ti si tatanlugod asim mo ko. Wen ma'am, mabuti nga ko ma. Ngam inalo ko inak ni manang ko. Wen ma'am, tadyak kayat nga enteramenti ang madadahil ti biyag ti kabsat ko. Nasaya ti kasta, ma'am. Adda kayo a support system na. May enroll ka nga rod iti rehabilitation program ti munisipyo. Kat sapay la ko ma, ta ilepas mo dahi ta a programa. Wen ma'am, tatalaga kayat kong ti agbalbaliw. Rumbang lang ang ading ko. Tulungan ti bagim, tapagsaya atam metla dayta. Iti mano na bulan a panagat atendar tayo iti dayto a programa ti munisipyo. Para kadagiti kaskada tayo. Ado tinaadal ko. Ado dagiti na amiris ko, a kinadakas nga inararamid ko. Oray siya, Carlo. Bidot at talaga dagiti inararamid ko. Gapo iti panagayat iti kwarta. Nga isutiramot ti amin a kinadakas. Nadadahal ti biyag ko. Naigumo nakpayan iti may parit a droga. No inanusak ko mati kinarigat. Nalabit. Nailepas ko ti panagadal ko. Agpada ta, Carlo. Katsapay la ko ma. Tababaan iti dahi ti programa. Agtuluyan ti panagbaliw ta. Wanay da. Adamot la kada ta. Iso ang masapol a determinado ta. Amang pasayat iti biyag ta. Unmat kiti Kas kadagiti kakadwata ditoy. Nang runa dagiti agtutubo. Babaen ka dagiti na istoryada. Nadadaal matibiyag da. Gapo iti may parit a droga. Ket amangan pay. No dagiti inararamat da idi. Ket naggapo ka dagiti indil-deliver mi idi. Nalabi ta kasta, Carlo. Iso ang masapol ti determinasyon. Iti panang baliw ka dagiti madi nga aramid. Ala, Barok. No kayat mo ti agtrabaho, kalpasan ti rehabilitation program. Isarrak ka iti kabsat ko nga adda pabrika na ditoy. Ay na, agyaman ako na pastora. Talaga kayat ko ti agtrabaho. Wen, kat makita ka dakkel ti nagbaliwam. Kat sapay lang kumata saan nga agsardeng ti panagdengdengag mo, iti sasao ti Diyos. Kalpasan da iti a programa. Wen, Pastora Soraya. Umayak to iti ayan nyo. Tapno maituloy ko ti panagserbik iti Diyos. Kas na-share ko idin. Saan ati relihiyon ti mangisalakan kan ka? No di ka ti relasyon mo iti Diyos. Ngam nasaysaya at lata, no adda pakikapengam asimpaan. Wen, Pastora. Ket pagyamanan kayo amin ang nakatulong kanyak. Tapno maisimpati biyag ko. Ti Diyos ti tumulong ka. Tapno agtultuloy ti panagbali mo, Barok. Ita, makipagigyan na kada Pastora Zoraya. Kat agtultuloy ti panagtrabahok iti pabrika ditoy Batangas. Sabay ko ma, tagbalin nga adal da ito'y apakasaritaak. Ket didak ko matultuladen kadagiti madi nga aramid ko. Iunay-unay ko nga awan tinapintas a masakbayan iti droga. Inmulam man, inlakom man, wenno inaramat mo man. Alakastan, ketagyamanak. To'y pagayam mo, Carlo. Carlo, pagayam ko, agyamanak mat iting kapanangibinglay, iti pakasaritaam. Kaya't masigurado,
Ada-adal nga ibati daytoy pakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Ket kablaawan ka iti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Carlo, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo, kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag kita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged iti nagan ang Marshall. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa akadagiti ibagbagada nga under disaya a mister. Ngem pa nagkunak ket saan? Jaklaeng kaya ti apa, gapot ay ayatek ti asawak. Ngem iti likudan ti kinasingpat ko, naaramid nakpailaan, alino ko ti asawak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Marshall. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, sikat ti aglaba ita ha. Adda meeting iti pagadalan ni Nelly. Mapanak makimiting. No kayat mo mat, sikat ti mapan makimiting. Tasyak ti aglaba. Ay, si kalatan ti makimiting, bakit? Amumat sa anak ang makimit-meeting. Amang ano jakmat lang maawatan ti pagmimitingan mi. Ala, si kalat nga ro din ti aglaba. Saya atam ti aglaba ah. Wen ka di... Amang ano maladawak ang makasangpat. Agluto kan tulatan ah. Di mo iyuray kanyak ti panagluto. Taamang ano maladawak. Wen bakit? Di ka madanagan. Neng. Si kamaran ti aglablaba, pare. Napanan ni kumare. At the meeting na iti pagadalan dagiti anak mi. Sus, sapay umay ka kumaawisan. Ha? Agparti iti baboy ni nanay saing. Ket kunana, adagasan ka. Isupay kumakit, diya itid na akar ni atangdan ti agpartay. Sayang agpaiso ah. Nairanamot nga da napanan ni bakit. Panawa mong talablabaam, taituloy nanto no sumangpet. Ay sus, sigurado nga agar malait man tingiwat nan. Aging gatrabi eh. Kat sabalin tumanen asilid, ti pagturugan na. Ipalubos mong tumot nga men, akas tati aramiden na kan ka. Baybayak laeng, tapnawan ti apa. Ah, kastoylangan pare. Numalpas kang aglaba, sumarunukan to. Idardaras mulatan ti aglaba. Agluto akpay pare. Marabyan to ni bakit ko nga agawid. Agunget to dayjay no awan masangputan na analuto. Ay, talaga abili bakmat kan ka pare. Ano, kita ama. Tapno saan asubsubraan ni bakit mo. Isukat nga ibagbagada nga under disaya ka. Takas tati aramiden ni bakit mo. Bayam latan nga ibagada ti kayat da. Awan mat siguro ti dakas iti araramida. Jak lang amin kayat nga agapa kami kini bakit ko. Napanan ni nanang mo, Nelly. Sika mo tinagluto. Mapan ka no agpadalos iti kuko na, tatang. Ada ka no darayan na nga agpabunyak inton bigat. Kasta ka di. Sino nga tati agpabunyag? Anak sa kano ti am-am muna. Sino nga ta? Kasla na ibaga na abalo day dyan am-am muna. Kasta ka di. O sige, doon nakaluto kan, agidasar kan, tamabisina kon. Nabanugak anapan nagarado. Ay, mabiday to yan, tatang. Oray, saan tayo nga roden nga orayan ni nanang? Nukunay o mabising kayon. Mangantay tulatan. Tatang, kitaan nyo dahito impose ni nanang. Kasla nakadagdag
aggalmay sa didi kadwana. Takman. Unyag paiso. Kasalamat na bayagdan nga agam amo iti dayta abalo. Tatang, da kayo ngay. Saan na kayo nga inimbitaran? Saan na kayo kading am mo, dayi abalo? Am mo na, ngam di nak makasarsarita, tas anak batarumrumwar. Kat ni nanang, kanayon na nga roda makasasao. Apay akas lang close da. Bayan, damagak intong sumangpat ni nanang mo. Kaslamat na deket kayo launay iti dayjay abalo. Kat, ugali na Taisulakit nga rod ti kadkadwak no kas di amapanak makimiting. Siyempre, agis istorya kami. Una, ngam nalas sakitaan. Anya nga iti ibagadag iti makakita iti impost mo. Ay naawan ti madingar aramidan mi iti impost ko. Anya nga'y kumati ibaga ti makakita. Ang mga no ibagada abay-bayaan ka, iti kayat mo nga aramidan. Ibagadan to manan nga anderak. Ay na umapal laang dagita amang ibagbagay iti kasna. Ala, gusto man lang. Maturog ta nga rodan. Ay naanak ko, panagko na, kasaumon ti asawam. Adda nakaibaga kanyak nga da relasyon dakin ni Tunyo Abalaw. Ay, mangibabaing. Kinasarita kon ti asawak nanang. Ngam ko nanang awan ti madingar aramiden da. Ulbod ti asawam. Adda ladawan nga insenda kanyak. Siya kanaw ti mangipakitakan ka. Tamaasyandakan ka nga anandaran ti asawam. Ita, lip-liputan na kapay. Kita amday to aladawan. Oh. Agin inarakop ken agin inagakda. Ti awanan pa ina babae. Nakasingsing petaken ko na. Tungpalag amin akayat na. Ngamday talaan ti isubad na kanyak. Kalma ka kumalaang anak ko. Amangan no makaaramid ka iti pagbabawyang iti uti na. Ay, anya nga iti planong ita. Papanawa kong dito'y balay. Basta agtanang kalaang anak ko. Agpanunot ka iti nasayaan. Daytay saan mo apakaisagmakan. Agyaman ak nanang. Ket didak pakadanagan. Jak agaramid iti may kaniwas. Mapan kakadimanin iti ayan ti lalaki. Nagsaritaan tan ti may papan iti dayta. Dinaktaktakan iti papanak. Alaam aminan akawas mo, tapumanaw kan. Sumurot kan iti lalaki. Total, awan mutla ang serbim nga asawa. Amo kon ti amin. Saan kan ang makapaglipak? Gaputaad da nakaala iti ladawan yu adwa. Sige, tangay amo mun ti amin. Ibaga kon ti pudno. Nito nyo itan kay ayat na. Awan maramida, kaday takat nga rod ti marik na. Iso abay-bayan na kamin. Aklunam kuman ti amin. Saan kan apagan sadot nga asawa? Alaamun amin akawas mo, kat pumanaw kan. Itilaksit ti kinasingpet ko kan ka. Lipliputan nakgayam. Awan ang kaitibain. Sige, pumanaw ak. Ngam alaak ti anak na. Ngamin, masiguradok ananamnam ay tibiyag ti anak na. No siyak ti sumurutan niya. Siyak ti ama. Iso asyakon ti makaamukin ko na. Kabalak apagadalan ti anak ko. Saan amabalin? Gaputa siyak ti ina. Iso asyak ti sumurutan na. Pues, ti anak mo ti damagam. No kayat na ti sumurot kan ka. Sorry, Nana. Hindi tuyak balay nga agyan. Sana ka sumurot kada kayo. Kasi mat ni tatang, awan agluto iti kanan na. Ngam anak, siyak ti inam. Iso arumbang laang asyak ti sumurutan. Saan, Nana? Diyak kayat? Umay kayon tulangan sa rungkaran iti kunkunayo apapanan nyo. Pasensya kayon. Sapay ko mata maawatan da. Nalawag mat siguro ti imbaga ti anak mo. Irubwat mon amin agargarit mo kat pumanaw kan. Jakon kayat amakita ti panagrup-rupam.
Kagay mo, pare. Maragsakan kami ang makakadwakan ka. Pwesa. No kastoy nga nagpaparti iti baboy. Tagay. Wen pare, tapi napanaw kon ti balangkantis nga asawak. Ti awanan bay na babae. Anya pa lang ti sapulan na kanyak. Pare. Anya matidamag mo maipapankan kwa na iti dinan nito nyo. Awan bibiyang kun kan kwa na. Ngam kunamat ni Nelly, asarong karan na ti inana. Apaman nga bakasyon da ito'y. Isonto ti pagdamagak, no kumustan ti inana. Manumutan abulan, sipod pimanaw ti asawang. Awan kadimat planom ang mga asawa manan. No adda dumteng. Nasayata. Angem no awan. Bayamon. Saan ako ngagsapol? Ubing ka pare. No kayat mo, adda iyam amokan ka. Ti katulong ni Nana Lydia. Aywa, napintas na jay. Balasang dayjay. Ngam, adamatan edad na. Imbag dayjay ata nagagat. Kahit maasikaso na ka. Isungar mo mon. Didak man subsuga na kasta. Angem bayan nyo. Panunutak pa'y nga umuna. Kumusta nga iti panang bisitam kininanang mo, anak ko? Hinjak man amo, tatang. Ngam, apay akas jay. Kasla saan ang naragsak ni nanang ijay. Ngam, maragsakan ang nakakita kanya. Inarakop na kiti na kayan irot. Idi kwan, ang sangit mo ton. Idi damagak na da problema na. Awan ko na namot. Maragsakan kanula ang tapi na share ko. Iso ang makasangit. Kasta. Ket. Aday jay asawa na. Awan mo, tatang. Ang mga nagbabawi na si Murot iti day lalaki. Jak mo, tatang. Ngam, kasla-kasta iti panagawat ko. Ngam no damagak, no kumusta mo ti trato kan kuana ni Uncle Tonyo. Mayat ka naman. Dala. Santa na pagsaritaan ti inam. At daman gayam damagak kan kaanak. Anya ka di day tatang. Nukas pangarigan ta mga sawak manen. Kayat mo kadi. Basta laki di niya nasingpot asawaan nyo. Apay. Anta ka din nabirukan nyo, tatang? Awan pay. Damdamagak laeng. Mala. Ang kagluton. At dakar ni ti baboy nga insangpet ko. Tangdan ko anak iparte. Kumusta kayon kininili, anak ko? Nasayat kami mat iti apo ko yun, nanang. Nakapasar kayo, mat. At daka di bagayo. Adda, anak ko. Imay ni Sandra, iti balay. Anya mati imbagaday dya balang kantis kada kayo. Agbababawi iti naramid na. Nauyong kanon ito nyo. Agkabel no kasjay asaan ang makaluto. Wano adda saan na ang maaramid at trabaho iti unag ti balay. Pagsasawan na ka no. Gunana. Dayta ti ganaban na. Siyak idi. Pulos ajak kinabil. Ita. Nakabirok lakit nga rod iti mangkabil kan kwa na. At dapay imbagana. Anya dayta nanang. Nukas pangarigan tagsublikan no. Awatom kadipay. Anya? Naibaga na dayta? Wan, anak ko. Anya ti desisyon mo. Kayat mo kadipay ti asawa mo. Talaga saan na ka makaturog ah. Malaglagip ko timbaga ni nanang. Pagsubliat nga ta ni Sandra no kas pangarigan. Ti babae nga inay-ayat ko. Jak pulos kinabil. Ngam na iturod nak aliniputan. Ita, kayat na ti agsubli kanyak. Sino nga'y day tagtok-tok-tok arabrabi? Mabait lang. Marshall, pasensya ka. Sandra. Awan sa bali a pagkamangan. Pimanaw ang tamangan numapatahinak nito nyo.
Nabartag namin. Dara-dara ti Rupam. Ala, umunag ka. Agyaman na. Abay. Anya ti basol mo ken ko. Takas ta ti inaramid na ken ka. Liniputam ka di manen. Nagbabartagan na klang. Mararamid ko matamin at trabaho ito nagtibalay. Ngam kabilin naklataman. Oo na yan, Sandra. Jak pulos inaramid kan katikasta ini. Ita, nagsaba ka iti lalaki amang kabil kan ka. Pakawanan na ko, Marcial. Dap-dap pa ti babawik iti naramid ko. Dahito'y siguro ti karmak iti naramid ko kan. Pang-asim ta pakawanan na. Dito'y ako mapay lang agyan. Diyakon kaya diyang subli ti balay nito nyo. Amangan numapatay na. Pang-asim. Awan sa bali apapanan. Ala. Hindi ka maturugan. Maturog ka iti seled ti anak ta. Agyaman agtapinasang bainat. Pasensya kan. Awan sa bali apagkamanga. Umay kayong tan nakaluto akon. Nelly anak, agtugaw ka dinan. Mangan ka nga umuna, sakbay amapan ka iti pagadalan. Inlutuan ka iti balon mo. Agyaman na plana. O, Marcial, nakatakder ka maglak taditan. Agtugaw ka matin tamangan kan, sakbay amapan ka iti talon. May kawak lang. San matarumbang aramidam da ito'y? Pinasangbay ka lang dito'y. Tawan mo tidaduma pagkamangam. Bay anak ko malatan nga aramidat dagitoy. Kas pangsulnit ko iti aduan nagbasbasulak. Ulit-ulit tagtagid daw iti pamakawan kada kayo. Aging ga amapakawan da. Ngam no sa andak amapakawan. Bay andaklat na kumaamakipagnaad kada kayo. Kan ikarit. Pagserbian kayo. Gaputada kayo ti pamilya. Awanan sa bali. Ulit pinasangbay da ka. Gaputawan sa bali apapanan. Kat adakan ka, no pumanaw ka, ngem saan da ka apapanawan. Saan na napimanaw ni Sandra, Mr. Lonely? Kat ininot met anapukaw tigurak ken ko na. Gapo ta impakita natin na laos apa nagbabawi na. Naasikaso itan nga asawa. Iso amin ang tagtrabaho iti balay. Kung kunakpaikit din no maminsan. At damat pagsayaatan tinapasamak, tanagnakam ti asawa. Tuy pagayam mo, Marcial. Marcial, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apaksalitaam. At daan ka, itinabalitukan apa nagpuspuso. Gapo tanaasyan kapailang iti asawam, iti likudan ti inaramid na ken ka. Hanggang ita, kuna managbalbaliwan ti asawam. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy yan deta apa nagbalbaliw na. Kat saan nan nga uliten, ti inaramid na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Marcial. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos tininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiya kita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Maricar at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear
Mr. Lonely. Jack nalapdan ti bagik, kat tinutupak ti numero 1 at chismosa dito'y lugar mi. Uray adayo nga inaunangam iti siya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Maricar dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay unay kan, Maricar. Anya laengan ti ibaga ti tao iti kasta kasasaad mo. Apay namin at ibaga ti tao ti pampanunutan nyo, ayan, nanang. Amumatan ti tao dito'y lugar tayo. Sigurado asikan to ti pagchichismisan da, entun madlawon ti tiyan mo. Ay na, tatang, anya nga ro ti maaramida. Kat kasapulan mo ten asumakay iti barko, tay nakasikukan niya. Iso apin nagawid na kun dito'y balay, taawan ka duwak ijab abangan ni. Kunam amapan ka ijay syudad nga agtrabaho. Ngam nagpasikog kamot gayam. Uray tanagkarimat ni Roger, adinak baybayan. Agpawit kanu kanya para iti kasapulan mi kani baby. Kate, mamati ka, mate. Patsyempay ita, no pawitan na ka. Amok po doon ni Roger kanyak, tatang. Patsyak atong palin na dagiti Karina. Ay kat nasaya at nutungpalan na anak ko. Kanagsagana ka. Masiguradok asikan tao titungtungtungan dagiti tattao. Ay, awan bibiyang ko. Saan mo't nga isuda ti mangpakpakan kanya? Kumusta kan, Roger? Imbag man ta nakaawag ka? Okay, aklaeng. Kailiw kan, iso nga inawagan ka. Nakaawit ka din di tabalayo? Wan, nagawid na kadagos. Apaman apimanaw kan. Nasayahat mat, tapno sa anak nga agdandanag. Ang nadam pisikog mo Wan Saan ka ngagdanag? Jak baybayan ti sikog ko. Saan ka di nagungot dagiti dadakkel mo? Nagungot da Ngam awan matlaang maaramidan da. No di mga klon iti kasasaad ko. Sana ba ni? Saan kayo abaybayan iti anak ta? Binulan ngagpawitak iti kwarta. Agyaman na, Roger. Namnamaa kasaan nakabaybayan. No kasta, nagpasikog ka lang ijay syudad. Kat itatamasikog kan, nagawid ka matun dito'y lagar tayo. Oray nagpasikoga. Ngam saan nakmatabaybayan ti nakasikog kanya. Ayan na nga ro dita. Apay asaan mo akadwa? No siyakla ko mga minti sinong batam. Di na ikasar ka kuma. Kasapulan ngamin asumakay iti barko. Iso nga awan ita akadwak ti nakasikog kanya. Ket patsyem asublian na kapay. Kapay kit din na saan? Kasano? No makabirok iti sabali. Saan ang maaramid kanyak dayta ni Roger? Nanang, kaduan nak amapan mangala iti impaw it ni Roger. Anya, talaga apinawitan na ka? Kadisungaro titulagan ni. Ay kat nasaya at tungpalan na titulagan yaw. Ala, agrubot kayo kit din. Taag-grocery tayo pay. Adun ti awan akasapulan di ti balay. Kasano kat awan mo't pagbirukan mi kinitatang mo. No saan ati agtalon laang. Isungarod ako yung ganda, taggatang tayo iti masapsapol tayo. Apaman ang maalak ti pawit ni Roger. Nagadumot ti ginatgatang mo, anak. Abasto tayon iti makabulan da ito'y nanang. Tapno saan tayo akanayon arumwan. Ay, na kayo, ababalasan. Kitaan niyo. Saan kayo maagpas-pasi kuglatan itino asino lanitan? Sakay aghawid na awan mo't amat si Kogyo. Ay, siya kung nga ta, di paspasagidan ni nanain siyang nanang. Ay naanak ko baybay amlatan. Saan mo apanpansinan? Ang mga nuad-ad dalaang nututupam day ta tao. Chismosa dito'y lugar tayo day ta. Mapantay yung nga rod lumugan ng nanang. Ay, diyak kaya't adenggan, nagiti ibagbaga day ta chismosa. Nasaya at may, tasaan mo na tinutupan, anak ko. Nalaing ang makiapa day jay abakait. Ang mga nuad-ad dapay nga ibabain na ka. Urayim latan, ti panagsubli ti ama, ti anak mo. Wen tatang. Kinunana, dito ito ti pagawitan na. Dito ito mga amabunyagan ti anak mi. Nasaya at matngarawd.
Tapno awan to ti maibagbaga, jay chismusa akalugaran tayaw. Sungbatak ko mga rod, tatang. Ngam amang ano ibagan ang mapasagitan at iti ibagbagana. Ay, may mayat no agtal nakalatan. Nukas jay asumanao. Dakalan ti tiyan mo. Ang maging gaita. Saan nakapailang sinarungkaran tinakasigugkan ka? Saan pa'y mo't analpas ti kontrata na? Amom ka di. Asikan ti pagchichismisan dagiti kalugaran tayo. Awan bibiyang ko kadakwada, Noli. Saan ko nga obligasyon nga ipalawag kadakwada, noan niya ti mapaspasamak iti biyag ko. Sa bagay matkit di Ore ka di mo't sika? Kat babalawan na? Saan mat? Ngam masayangan naklaan. Ta saan nga minasyak ti kinayat mo? Saan adata tinaituding iti tunggal maysa, Noli? Good luck langan kan ka. Kat sapay ko ma, taagpay so asang patan na ka, tinakasikugkan ka. Dandanin ti panaganak ko, Roger. Kabulan akon itaabulan. Magagaran ako na makaawid. No makapagpas ngay ka itaabulan, amang ano tanlo, when no upat pa'y abulan, sakbay ang makaawid na. Nasaya at matatap na makitam to ni baby. Apaman na sumangpetak, pabunyagan tanto ni baby. Sumarunon ton ti panagkalay sata. Sumakayak pa'y siguro maminsan, mabalin tanton ti agkalaysa. Agpaiso? Ikanlay sana? Katrumbang lang Apay, di mo kayat. Kayat ko Kayat ko launay, Roger. Rod, agan anat ka kanayon dita. Saan mo abaybay ang tiagbaling nga anak ta? Oray sika. Agan anat kamot akanayon. Agyaman na ta nakapagpas ngay kamutlaang anak ko. Kunaklakit din numasisarian ka. Huwag narod na. Ay, narigata na ka naganak. Kit no nagluk ngamin ti apo kok arimwar. Huwag narod tatang. Sigurado nga ag-video call ni Roger. Apaman ang makaawid tayo. Ay katun tapno makita na matiputot na. Maragsakan lakit di dayjay. Talalakay tiim mo na aputot na. Huwag tatang. Taiso ti kayat na. Lalaki ti umuna. Kat babae ti sumaruno. Nanain siya. Da kayo mo ti masabat ko. Awan. Napanak man gimatang iti asukar. Ay, sika ngay. Papanamat. Gumatangak iti asin, nana. Ay madamag kuman. Naganakan. Ngam di man lasim marong karmat ti nakasikugkan ka. Di pa'y ngamin nalpas ti kontrata na, nana. Sana ba ne? Dandanin malpas. Agawid ton dayjay. Ay kat, nasaya at no awidan na ka. Ay day takot ngamin tirigat na ti agpasikog nga umuna. Adi pa'y nagkasar. Di kay tumot lang ngamin makatututor. Anya? Ay, di ka masaksaktan balasan ko. Tagpay sumat ti ibagbaga. Agmano nanang, tatang. Kasyan nakati Diyos barawk. Nanang, agmano Kasyan akati Diyos, baro. Maragsakan na makaamamo kada kayo iti personal. Nanang, tatang. Kastamat ka na kami, barawk. Malak, saklutan mo ti anak mo. Tamaw, magagaran kan ang makakita iti anak mo. Ato yun ti anak ta, Roger. Iyag mo man nga rod, tasak mo ti mangubba. Sumardang mat siguro ti chismis kanya, taadakan. Saan dan nga ibagbaga anak pasikugak latan. Pabunyagan tanti anak ta. Kat imbitar mo amin nakaaruba mo kan kakabagyang. Iti kasta, mamamudak. Sige, ano kasta ti kunam? Awi samida amin. Oray dagiti mangichis-chismis kan ka. Awi samida. Tapno sardengan da kan. Adugayam ti kakaruba kan kakabagyan nyo, tatang. Ay, wain baraok. Ado pa'y katisan anabagaan. Ngam imay dalata. Anam saan nabalay? Ado tinapartay.
Inggagarak ti nagpaparti iti ado tatang. Tapno saan nga agkurang. Ha? Ay, Abay tatang. Day ta babae ang nakabando iti nangisi. Kan nakapal da iti brown. Agi supsupot mat. Ket no day ta. Tay kang runaan ang mga chis-chismis kan ka, Marikar. Mabait laang. Ibijok man. Ay, sige. Ibidyo. Tano ichismis na kapay. Ipakitam kan kwa na day ta abidyo. Ay, nakipangan lang aruden. Agi supot pay. Ay, kat no permi apa nang babalaw na iti anak kau iti kalabas. Ay, Makita na siguro nga do ti sagana tatang. Iso nga alistuan na meten ti agi supot. ay, awan kat babain na Ay, mapan nakargaan ti plato na. Sa agpaigid nga agi sopaw. Ay, unay ay, nagalasay na. Nadanon man ti isasakay ko iti barko, Marikar. Agbati kayo manan iti anak ta. Kat anyangay nga ron. Basta agan anad ka akanayon, ha? Wen, uray si kamat. Kansan mo abaybayan ni baby Apaman na makasubliak. Agkasartan ton. Namnamaag day ta. Wen, noan niya tiyong karit, tong palan. Amo Marikar, ichis-chismis na kamanan ni Nana Insyang. Anya man hindi bagbagana? Kabit ka kano? Tanuawan kumakano asawa ti ama ti anak mo. Ikasar na kakan kuma. Ay, anyamutan ni Nana Insyang. Ngam kinagpaiso na. Agkasar kami matkat ka ni Roger. Orayik lang ti panagsublina. Taiso ti panagkasar mi. Kasta ka ni? Day tamot ngamin ti ibagbagan ni Nana Insyang. Nagalas at talaga ti aramid ni Nana Insyang. Apay manan aya. Ichis-chismis na, akabitak ka no. Ta saan na kano nga ikasar ni Roger? Ay, talaga ati tao analay nga sumaaw. Inimbitarak lang nga rodan, iti pabunyag ki anak ko. Ichismis nak pailaang. Kano permi apa nang isupot na iti makan, iti pabunyag ti anak yaw. Wan nga rod tatang. Sikamat gayam ti masabat ko, Marikar. Apag iso, nasabat kayo, Nana. At dangamin kayat ko alaw-lawagan kada kayo. Anya dayta. Ichis-chismis yu kano akabitak. Ha? Apay, saan ayang nga agpaiso? Inkasar nakakuman ajay nakasikugan ka. No awan pa'y asawa na. Saan kayo amadanagan, Nana? Imbitado kayo inton ikasarnak ni Roger. Inton sumangpat. Mabalin yan tumanan ti agisupot iti makan. Akas iti inaramid jo, iti nagpabunyat kami. Anya mo ti lablabidam? Tanangam ti panagsasaom si ka akabi. Adda ebidensyak, Nana. Saan akas kada kayo, adiyo ammo ti lablabidan nyo. Kitahan nyo na ito abidyo. Ipabuya kada kayo. I-delete mo na ita. Tanaka babaeng. Amoy mo't gayam di mabain. Ngam nakalalain kayo asumana o iti padayo a tao. Maminsan pa'y nga ichismis na. Iwaras kung da ito'y a video. Pasensya ka lakumahan, balasang ko. Ikarek, saan ka nga ichismis pa'y? Nagtal na anamin pinsan ni Nana Insyang, Mr. Lonely. Ita, nagkasar kamin kini Roger. Inimbitaraklat tamat idi ni Nana Insyang. Ngamjak nakita adim maray. Tuy pagayam mo, Marikar. Agyaman nakpagayam Marikar, iti da ito apakasarita ket ti makunak, saan mat siguro adakas, nututupan ti inauna ngamda tayo. No isumat ti makagapo makaamiris da iti madi nga aramid da. Basta alaen tayo latta iti nasayaat asarita. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marikar at taga Pangasinan.
Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez, kan computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.